געשלאָפֿן זײַנען מיר אויך אויף אַזוינע ביימער, אויך אויף אַ און צוגעדעקט מיט סכך. And they slept also on beds essentially of branches, covered over with greens, with leaves, with thinner branches, and that became their bed. דאָ אין מיטן איז געווען אַ קיך. און ווי פֿלעגט מען קאָכן? מאַכן אַ שייטער-הויפֿן און די עמערס שטעלן אַרום. They would make a large fire and put the buckets or the cooking pots surrounding the fire. מיר זענען געשלאָפֿן דאָ אין די זעמליאַנקעס. ס'איז געווען בײַ אונדז אַ שפּיטאָל. דער שפּיטאָל האָט אויסגעזען ווי אַ אָרט פֿאַר פֿערד, ווײַל עס איז געווען, די ווענט זענען געווען געמאַכט פֿון האָלץ, וואָס זענען פֿרויען געלעגן דאָרט און אַ קליינער שפּיטאָל, אַ מעדפּונקט. They had a small infirmary, and one thought that it looked like a barn because it was all wooden stalls and for men or women, but if you walked into it, it felt like it was meant for horses, not for people. מיר זענען געווען די הויפּטגרופּע קאַמפֿסגרופּעס. אײַך אינטערעסירט אפֿשר וועגן פֿרויען. פֿרויען זענען געווען, עטלעכע פֿרויען. איינע פֿון די, וואָס האָט גערעדט, האָט זענען געווען אין די קיך געווען, געהאָלפֿן. עס זענען געווען אין אַ קראַנקן-שוועסטער בײַ אונדז געווען, אַ פֿרוי. עס איז געווען די מיידלעך, וואָס פֿלעגן גיין אין שטאָט, אין קאָנטאַקט מיט דעם שטאָט. און ווען מיר האָבן געקוקט דעם פֿילם, דערמאָנט מען דאָרטן טרעגער, זעלדע טרעגער, וועלכע איז געווען זייער אַ העלדישע מיידל. אַגבֿ, זענען מיר מיט איר געשלאָפֿן, איינע לעבן די אַנדערע. Many of you are interested in the role of women. Women played a very prominent role, not only as nurses and cooks, but also those who maintained contact with the city, with Vilna, with the central, both here and in the larger group in Rudnitsky. Zelda Traeger, whom you saw on the film, was one of those contact people who had to go back and forth, and Fania and she slept one next to the other. די פֿרוי פֿון אַבא קאָוונער, דאָ איז בײַ אונדז געווען דער קאָמאַנדיר אַבא קאָוונער. די פֿרוי פֿון אַבא קאָוונער, וויטקע קעמפּנער, וועלכע לעבט, וועלכע לעבט נאָך אין ישׂראל, אין אַ קיבוץ. זי איז געווען זייער אַ הויכע, שיינע פֿרוי, אַ בלאָנדע, ניט ענלעך צו קיין ייִדישע, און זי פֿלעגט אויכעט גיין אָפֿט אין שטאָט. Vitke Kempner, Abba Kovner's wife, Kovner, the partisan commander, also had no Jewish appearance, and so she too was one of the ones who was the contact person, a most dangerous, dangerous occupation. מיסטער דאַרף זאָל זי באַשפּריצן? איך זאָג, אַז זיי האָבן הײַנט רחמנות, טוט און ניט צו פֿאַר קיין עין־הרע ניט צו געבן. ווײַל ווען דעם לעצטן מאָל האָבן מיר נאָך געמאַכט גימנאַסטיק געקעמפֿט מיט זיי. Mosquitoes are merciful today. Last time we were in constant battle. מיר פֿלעגן גיין אויף אויפֿגאַבעס. די נעכט פֿלעגן מיר גיין, אויב ס'איז ווײַט געווען. די טעג פֿלעגן מיר זײַן, שלאָפֿן אין אַ שייער אָדער ערגעץ וווּ. And during, when we went on missions, on assignments, if it was at any distance, we would travel by night, and during the day we would hide ourselves in haystacks in various places so as not to be discovered. פֿאַראַכט זײַט איר געווען אין אַ שטעטל. יאָ? בײַ אונדז איז געווען דאָרטן, פֿון דער שטעטל איז געווען איינער, וואָס האָט וווּנדערבאַר געקענט די וועגן. ער איז געווען אַ שמוגלער. ער פֿלעגט גנבֿענען די גרענעץ פֿון פּוילן אויף ליטע. דערפֿאַר האָט ער געקענט וווּנדערבאַר די וועגן. In the town that we visited, in the village we visited last week, Olcheniki, there, one of their group came from there, and because by profession He was a smuggler of people across the borders. He knew the roads and the ways in and out very well. Very useful for partisans. ער האט ער האט געקענט די באפעלקערונג ארום די He פוילן. also knew the people דאס איז זייער well. וויכטיג געווען. איך קען אייך זאגן, מיר זענען געווען אויף איין אויפגאבע מיט אים. דאס איז געווען דער פיר און צוואנציגסטער דעצעמבער פאר ניטל. On a particular mission, December 24th, just before Christmas, with this fellow. מיר זענען געווען פינף מאן, און דאן איינער פון די זיינע באקאנטע האט זיך דערוואוסט אז ס'איז דא א מיידל, האט מען מיר איינגעלאדן צום טיש. איר פארשטייט? There were, ניטל. Yeah, there were, Christmas. Yes, there were five of them, but one of this fellow's friends heard there was a girl among the five and invited her to their Christmas Eve dinner. כאטש עס איז געווען א וואונדערבארער טיש, געדענק איך ניט, נאר געדענק אז זענען געלעגן ווייסע טישטעכער. Although she's sure it was a well-set table, she doesn't remember what they ate. But the white tablecloths remain with her. נאכן געטא. Just imagine דאס איז געווען. white געדענק, tablecloths ס'איז געווען after מסתמא ghetto. זייער גוט ביים טיש, מיר זענען געווען הונגעריג. איר פרעגן, וואס האבן מיר געגעסן? מיר פלעגן באקומען ביי פויערים, מיר פלעגן אנפאלן אויף דייטשישע, אויף קראמען, אויף גארניזאנען. קיין גוטן עסן האבן מיר ניט געהאט. ס'איז ביי אונז געווען א עסן, באלאנדא האבן מיר עס גערופן. דאס איז געווען ראזעווע מעל מיט הייסע וואסער. אבער אז ס'טרעפן אז ס'זאל נאר זיין אביסל שעפסן פעטס, אבער אן זאלץ. So, what do you think they ate? Well, they would get food opportunistically. They would try to raid German storehouses. They would take things from the field. They would sometimes buy, they would sometimes steal. The major provision was something they called balanda, which was kind of a porridge goo of unrefined wheat and or not wheat, flour and water. It was considered to be a special occasion when they got a little bit of sheep fat, שעפסן-פעטס. But of course there was no salt. ווי ביי אונז האט איינער געהאט א ביסעלע זאלץ און צוקער באזונדער און עס האט זיך צעמישט, האבן מיר שיער ניט דערהרגעט אויף די זאלץ. Somebody had a little salt, one could lose their life. איר האט געזען אין פילם מאטקע שאמעס, ער דערציילט דארט א סך.